Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara, hari ini hari Rabu sekitar jam 2-an terjadi badai di SD Negeri Panunggangan 4. Kami masih berada di sekolah. Angin kencang disertai dengan hujan. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, jangan sampai terjadi apa-apa. Karena kami di sini masih bersama anak-anak. Lindungi kami semua ya Allah. Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya. Semua bagian gudang-gudang semua terungkap ininya. Seng-sengnya terbuang, terbang terbang. Ya Allah, hamba baru ini melihat betapa dahsyatnya ya Allah anginmu ya Allah. Allahu Akbar. Hamba berlindung kepadamu ya Allah. Hamba berlindung kepadamu ya Allah. Hanya perlindunganmu hamba ya Allah. Hamba akan selamat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.